Ih, lamo lai, Kak, sajam labiah lah, ya. Angin malam mah, enggak, urang cak angin malam. Sajam seperempat lai. Itulah. Jam 2 kurang seperempat. Jam 2 lah, jam 2. Ai, dak lamo lai dah. Yolah, oh, lah mato takantuak. Kalau itu nanti, ya, kau mau jual mana? Kau jam iko? Mambana. Mambana, wak. Iyo, angin malam. Eh, di Jakarta. Angin siang tadi, kan? Di Jakarta. Pas awak acara aja tu, awak dalam bawah, urang tu lah. Tanjung Manik. Lama ya Jakarta. Angin malam. Sabalum buruang ditabangkan. Sabalum buruang ditabangkan je gitu. Oh, ojek-ojek lah gue, gue. Nan bagai. Dia bang, nek surang-surang. Nyo roti jaman tu. Abang bantik. Eh, eh, abang. Rendang dah Joni. Kami dak nyuagi dah Joni. Oh, babeh, ah, oi. Biasa. Konyol kan? Iyo. Baju sik-sik cetak. Abang tapi. Caliak lah pendek baju. Abang banting ade. Berkelana. Nah. Aku berkelana. Iyo, cantik. Iyo. Baju, aponyo popek. Tu je ni lah, lah, lah. Jobi, nyo ka salon kan. Bi. Emang iyo? Cheese. Tinggi bana, Kak. Eh, Kak Di. Tambuah dah lah, sudah lah, pai sah. Nyo pandai goyang. Eh, nyo dak pandai goyang, dak. Iyo, goyang kurang. Yo, Kak, manga foto, oke? Tah, iyo. Emang beko lah. Itu bak alah, Kak. Aku berkelana. Tiada yang tahu. Apa ni, Cik? Pergi. Ah, dia. Iya. Omong lah, ha. Betul lah, betul lah. Abi ndak konsen dengan foto. Dalam aku berkelana. Tiada yang Sini kan kalau Nabi lain ndak? Seksi baju. Ke rumahnya ndak tantu mah deh. Minta udah. Hah? Ada? Iya. Tinggi bana. Gunung tinggi kan ku daki. Lah, tabawa Abi tadi deh. Abi tutup muka. Dalam aku berkelana, tiada yang tahu ke mana aku pergi.